Las autoridades del Sistema Nacional de Protección Civil emitieron alerta amarilla en las últimas horas a nivel nacional por las lluvias debido a la influencia de un sistema de baja presión inmerso en la zona de convergencia intertropical ubicada frente a la costa del Pacífico salvadoreño, el cual cuenta con un 90% de probabilidad de desarrollo ciclónico a 2 y 7 días, con probabilidad de ser declarada como depresión tropical en las próximas horas. Este sistema continuará desplazándose lentamente cerca de Centroamérica, favoreciendo el ingreso de humedad desde el Océano Pacífico e incrementará la nubosidad y las lluvias con características de temporal en El Salvador, principalmente en la zona costera, la cadena volcánica y sectores montañosos.